Ja tervetuloa tulemassa takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Tänään on joulukuu 13. päivä ja vanhep kalenteri 13. luukka. Millinen tekevuus tänä kavas on, selgub kohe. Enne teemme kindlaks, mis on silti peal kirjas. 13. Jah, nii se on. Ja kosmose ussikesed on ülesande tarpeeks valmis pannud varustuse, vibu, amb, kolmhark ja õng. Ja lisaks veel midagi saame lumehelbe saapad, mis kuuluvad selle planeedi kõige tugevama soomusrõ juurde. Nüüd on meil neljast soomusrüü osast kolm olemas. Asi edeneb. Paneme jalga ja täpselt õige soorus. Muuseas need saapad pakuvad kaitset ka kõige äärmuslikemates oludes, sest on need vooderdatud kvantlambavillaga, mis teeb saapad ühest küljest väga mugavaks ja teisest küljest väga soojaks. Loomulikult näevad need jalas väga head välja, mis on täiuslik. Jagame valmis pandud esemed oma vahel ära. Siin selle aluse keskel on üks kuubiku suurune koht. Ja sellel seistes on tarvis kõigile sihtmärkidele pihta saada. Ja ega siin ei olegi midagi pikemalt seletada. Et siis hakkame peale.
ja tundub, et nii teras kui ka susipealik on kõigile märklaudadele pihta saanud, millega võime tänase ülesande sooritatuks lugeda. Edasi jätkub vabakava. Ilutulestik on pimedas selline kaunis vaatepilt. Teeme veel mõned märgilaskmised. Et kõik võimalikud õppused on moes, siis nimetame selle ilutulestiku tegemise õppuseks. Muinasvaas on maha asetatud. Lill ehk kvantkurk on vaasis ja ongi kõik. Jõulud on taas ühe päeva võrra lähemal. Soovin siit lumesaju keskelt kõigile head jõuluootust ja ei muud kui nägemiseni.